Аммалугар должник тен хамсаганиднен амматага суд приставтара ГИБДД-лехеттера онна полиция участковой дыра улусагатахсан акция тарелдер. Ирина Гольдерова кепсир. Бүгін аммаға ГИБДД сотрудниктара судебны пристав үлехеттера онна полиция участковой дыра улусагатахсан должник тен акцияны тарелдер. Бу операциятына сылсылыта болар. Манна естерин көстерин түлебекка хадердің тұтылғанлар тұны. Штрафтар улатын сөп, 15 ука кирестерин сөп. Окын амурантын статистика көрдерінен бұл маннык мериатарлы утонлар 2 сырыға штрафтан ақтарына, бәрәдей кәсіқтарына бәд естерин төлі болатылар. Амма Луғығыр статистика көрдерінен 4-тіншіттан тақсаға сударса естәқкейі бар. Улхан ғара ұрдук административны истараптыр. Ол күрдік сол бір абылатын кәхейге ұрдук әлбәқ. С 1 января КОАПқа саңа изменение келбеді. Вот тут 2.2, части 3.1. Вот он севестен сопардырбытыгар холовура штрафтамыт күннәреттен кенерге сүрбе күн хонук бериллер. Скидка ен болар. Та қанар бидді штрафтына әдебетім только вовремя төлек қанады. Чоғына та скидка да бар болар. Жүй, біліңе законына холовура. Эти курдук манны күсхауындағы акциялар ызыланнар, жан серке береметер, естерин, страптарын төлілдерер көме болар. Ирина Гольдерова, Михаил Шанов, Михаил Устинов, Саха телевидение, Амма.